Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj me dab neeg uas tu tu siab coj los mus tham tso rau saum huab saum cua no, es peb tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv ho tau mloog ua txoj kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tais uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Tus niam tais no muaj lub npe hais tias Nkauj Sua. Yog li nws thiaj hais tias kom kuv muab nws zaj me dab neeg ntawm no tis lub npe hu hais tias Nkauj Sua txoj kev ntsuag. Yog li kuv thov caw kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nej los nrog kuv koom Nkauj Sua txoj kev ntsuag, seb Nkauj Sua lub me neej ho yuav tu siab npaum li cas. Es kuv thov nej los nrog kuv koom ib nyuag pliag tom ntej no, thiab kuv thov hais rau tus niam tais Nkauj Sua, koj muab koj zaj me dab neeg rau kuv tham los ntshe kuv twb tham tsis tau raws li koj lub siab nyiam siab xav, thiab kuv tseem muab tham tau zoo li cas los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ntau xyoo dhau los nyob rau xyoo ntawd yog xyoo 1973, ces nyob rau ntawm Nkauj Sua lawv tsev neeg, Nkauj Sua lawv muaj rau nus muag, Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv yug tau Nkauj Sua muaj plaub leeg nus thiab Nkauj Sua nkawd ib viv ncaus. Tab sis Nkauj Sua tus niam hluas yog tus niam hluas Nkauj Ntxawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Sua twb tiav tiav hluas nkauj muaj 15 16 xyoo lawm thiab. Nkauj Sua kuj yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua, ces teej tim caj npab tes taw puv ntoob, plhus liab tshiab khiv zoo nkauj. Ces nyob rau hauv Nkauj Sua lawv lub zos, nws yog Nkauj Sua lawv cuab xeem kwv tij coob xwb. Nkauj Sua lawv cov ntxhais yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li. Ho nyob li ntawm Nkauj Sua lawv cov nus ces lawv yog ib co tub ces lawv kuj mus tham hluas nkauj rau lwm lub zos. Thiab nyob tsis deb ntawm Nkauj Sua lawv lub zos mus tab tsam li peb xuab moos kev, kuj muaj ib lub zos loj. Lub zos loj ntawd yog lub zos muaj thaj tsam li plaub tsib caug yim Hmoob, thiab lawv kuj muaj coob coob xeem Hmoob los nyob ua ke. Ces xuam ntau ces Nkauj Sua lawv cov nus yeej mus tham hluas nkauj ntawm lub zos tod, thiab yuav nyab yuav lawv tej niam hlob niam ntxawm lawv yeej yuav tom lub zos tod ntau los xwb. Nyob rau xyoo ntawd Nkauj Sua lawv txawm muaj ib tug niam ntxawm, ces tus niam ntxawm ntawd yog yuav tom lub zos loj tod los. Thiab xyoo ntawd tab tom yuav txog peb caug, ces Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv lawv rau rau siab mus ev nplej ev pob kws, rau qhov hais tias nyob rau xeeb laus thaum ub ntawd tej nplej tej pob kws ces yuav tau xuas nraub qaum ev xwb, yuav tsis zoo ib yam li peb cov niam no es yuav xuas tsheb thauj. Ces yuav tau mus muab tej nplej tej pob kws ev tsuag tsuag los vaj los tsev, tsam ib ntsis ces los noj peb caug lawm ces ho tsis tau mov noj thiab tej qaib tej npua ho tsis tau pob kws noj, yuav mus sau tej taub tej dib los vaj los tsev. Nyob rau lub caij lub nyoog ntawd Nkauj Sua lawv kuj pauv zog ntws ua liaj ua teb, txawm hais tias ev nplej ev pob kws los lawv yeej sib pauv zog ntws. Lawv kuj muaj viv ncaus coob coob ces lawv yeej sib pauv zog ntws. Nyob rau thaum ntawd Nkauj Sua mus pauv Nkauj Sua tus viv ncaus lawv zog thiab Nkauj Sua tus niam ntxawm. Nkauj Sua tus niam ntxawm txawm muaj ib tug nus uas tuaj tom lub zos loj tuaj, tuaj nrog Nkauj Sua tus niam ntxawm lawv ev nplej, tuaj pab lawv ev nplej ev pob kws, xa lawv tej qoob tej loo los rau hauv txhab. Vim hais tias Nkauj Sua niam ntxawm tus nus lawv li ces lawv twb ev tag cia lawm, ces tshuav Nkauj Sua niam ntxawm lawv li ces tsam ib pliag noj peb caug es lawv ho ev tsis yeej. Ces Nkauj Sua niam ntxawm tus nus thiaj li tuaj nrog Nkauj Sua niam ntxawm lawv nyob ev nplej. Thaum ntawd Nkauj Sua lawv thiaj mus pauv zog, Ces kuj ev tag Nkauj Sua niam ntxawm lawv cov. Ces thaum ntawd los mus ev rau Nkauj Sua lawv cov lauj. Mus ev Nkauj Sua lawv cov tau ob hnub. Muaj ib hnub, hnub thib peb Nkauj Sua lawv ev nplej los txog pem kev sab sab, Nkauj Sua txawm los dawm ntog, Nkauj Sua kawm nplej nchuav tag. Ces Nkauj Sua tus niam ntxawm tus nus ntawd mas lub npe hu ua Yaj Kim. Ces Nkauj Sua txawm los dawm, Nkauj Sua kawm nplej nchuav tag lawm lauj, Nkauj Sua ntog ces Nkauj Sua kawm nplej nchuav tag lauj. Ces Yaj Kim txawm los pab rub Nkauj Sua tes tias, Nkauj Sua, ua cas koj tsis ua zoo es koj ntog raug koj sab lawm pob? Nkauj Sua hais tias tsis ua cas, txawm hais tias raug me ntsis los tsis ua cas. Ces Yaj Kim kuj los pab Nkauj Sua yawm yawm Nkauj Sua cov nplej tag rov qab rau hauv kawm, ces Nkauj Sua thiab Nkauj Sua tus viv ncaus thiab Yaj Kim lawv mam li los tsev. Txij thaum ntawd Nkauj Sua saib mas zoo nkaus li Yaj Kim yeej muaj lub siab es nyiam Nkauj Sua, ho Nkauj Sua los yeej xav tau hais tias Yaj Kim nyiam Nkauj Sua ces Nkauj Sua yeej nyiam Yaj Kim thiab. Vim hais tias nyob rau Nkauj Sua lawv lub zos tsis muaj hluas nraug kiag li, ces nkawd lawv pluag pluag hluas nraug ces yeej xav xav tau hluas nraug tham thiab. Tsis tag li, Yaj Kim los kuj yog ib tug neeg txawj txawj hais lus thiab, Yaj Kim kuj zoo nraug thiab, ces Nkauj Sua yeej nyiam nyiam Yaj Kim thiab. Tom qab lawv ev nplej tag los noj peb caug ces Yaj Kim kuj rov qab tuaj nrog Nkauj Sua pov pob, rov qab tuaj nrog Nkauj Sua sib tham, tham thiab tham, Nkauj Sua kuj nyiam nyiam Yaj Kim thiab, Yaj Kim los Yaj Kim hais tias Yaj Kim nyiam nyiam Nkauj Sua thiab. Yog li dhau lub sij hawm los mus zuj zus, Nkauj Sua thiab Yaj Kim nkawd txoj kev sib hlub thiaj li loj zuj zus tuaj. Ces nyob rau xyoo ntawd muab lub paj tsiab peb caug noj tag, tau ib ntus tom qab npaj muab lub luaj qoob luaj loo rov qab coj los npaj, yuav mus luaj teb, yuav mus luaj tej me quav nplej los yog Yaj Kim tsis ua dab tsi ces Yaj Kim yeej tuaj pab Nkauj Sua lawv ua teb ob peb hnub, Yaj Kim mam rov qab mus tsev thiab. Vim tias Yaj Kim tus muam kuj nyob tom Nkauj Sua lawv lub zos ces Yaj Kim kuj hais rau niam thiab txiv tias kuv mus tom muam lawv xwb es mus pab muam lawv ua teb hnub puav kuv mam li los. Hais li ntawd ces niam thiab txiv kuj pub Yaj Kim tuaj nrog Nkauj Sua ua liaj ua teb thiab. Nyob rau xyoo ntawd dhau los mus rau xyoo tom qab, nkawd kuj txoj kev hlub kuj zoo zuj zus tuaj, ua rau Nkauj Sua kuj nco nco Yaj Kim tas zaj tas zog, Yaj Kim los kuj nco nco Nkauj Sua thiab. Yaj Kim thiaj hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, yog koj kam ces kuv yuav koj mus nrog kuv nyob. Nkauj Sua kuj hais tias, yog koj yuav kuv los kuv yeej kam yuav koj thiab, vim hais tias wb nyob li no, tsam ib pliag koj mus muaj hluas nkauj tshiab ces koj ho tsis tuaj ntawm kuv lawm ces kuv nco nco koj. Ces Yaj Kim thiaj li hais tias Yaj Kim mus hais niam thiab txiv, Yaj Kim mam li rov qab tuaj coj Nkauj Sua mus nrog Yaj Kim nyob. Xyoo ntawd twb yog xyoo 1974 twb yuav tawm mus rau 75 lawm tiag tiag. Ces Nkauj Sua thiaj xav hais tias tsam ib ntsis Nkauj Sua tsis yuav Yaj Kim los ib me pliag lub teb chaws ho tsis tiaj tus ces Nkauj Sua tsis tau Yaj Kim thiab. Tab sis niam thiab Yaj Kim txiv yeej tsis tshua pom zoo Yaj Kim yuav Nkauj Sua vim tias Nkauj Sua yog ib tug ntxhais Hmoob Ntsuab. Ces Yaj Kim niam thiab Yaj Kim txiv yeej tsis tshua pom zoo Yaj Kim yuav Nkauj Sua. Tsam ib pliag Nkauj Sua los nrog Yaj Kim lawv nyob ces tsis paub qav paub num, tsis paub kev cai Hmoob Dawb. Tab sis Yaj Kim los kuj nyiam nyiam Nkauj Sua, hlub hlub Nkauj Sua, ho Nkauj Sua los yeej tso tsis tau Yaj Kim tseg, ces ob tug thiaj txiav txim siab sib yuav. Nyob rau thaum ntawd nkawd thiaj li sib yuav. Nkawd sib yuav tau thiaj li mus ua tshoob ua kos, xaus tshoob xaus kos tag, rov qab los txog vaj txog tsev. Tab sis Yaj Kim niam thiab Yaj Kim txiv tsis tshua nyiam Nkauj Sua kiag li lauj, vim hais tias Nkauj Sua yog ib tug ntxhais Hmoob Ntsuab. Ces Nkauj Sua cov niam tij, Yaj Kim cov niam tij lawv ho yog Hmoob Dawb, ces niam pog tsuas yog nyiam cov nyab Hmoob Dawb xwb, niam pog tsis tshua nyiam tus nyab Hmoob Ntsuab. Ces Yaj Kim niam thiab Yaj Kim txiv yeej tsis tshua hlub Yaj Kim thiab Nkauj Sua nkawd vim hais tias Yaj Kim yog ib tug tub, Yaj Kim niam thiab Yaj Kim txiv hais tsis mloog es mus yuav Nkauj Sua lawm. Ces nyob rau thaum ntawd thiaj li nyob nyob tau ib ntus Nkauj Sua thiaj muaj ib tug me nyuam. Nkauj Sua thiaj muaj xeeb Nkauj Sua tus me nyuam hlob. Nkauj Sua nkees nkees tas zog li los niam pog thiab txiv yawg cem cem tas zog, tsis pub Nkauj Sua nyob, tsis pub Nkauj Sua so, hais tias ua li cas tej niag nyab tsis muaj me nyuam xwb es niam nkees ua luaj, niam tub nkeeg xwb. Peb tej laus no peb twb muaj me nyuam thiab peb twb ua tau, es ua cas tej niag nyab no es nim yog hais tias muaj me nyuam es ua tsis tau hauj lwm, yog tub nkeeg xwb. Ces cem Nkauj Sua tas zog thiab ces Nkauj Sua tu tu siab ces nyob rau xyoo ntawd Nkauj Sua yug tau Nkauj Sua tus me ntxhais hlob tag ces thaum ntawd poob los mus rau xyoo uas lub teb chaws tawg ua tsov ua rog. Ces Nkauj Sua niam pog thiab txiv yawg thiaj hais tias kom Nkauj Sua thiab Yaj Kim nkawd nyias npaj nyias lauj kaub tais diav, nyias npaj nyias pas vov chaw pua, vim hais tias lub teb chaws ua tsov ua rog yuav khiav mus nyob hav zoov hav tsuag xwb, mus nyob coob coob ua ke ces nyuaj nyuaj, ua noj ua haus los nyuaj nyuaj. Ces kom nyias npaj nyias pas vov chaw pua, nyias npaj nyias lauj kaub tais diav es nyias mam li mus ua noj nyias xwb, mus ua ke xwb ces nyob rau thaum ntawd Nkauj Sua thiab Yaj Kim nkawd thiaj li tau npaj nkawd tej pas lev chaw pua, npaj ib lub lauj kaub, ob lub lauj kaub ua zaub ua mov noj, npaj me tais me diav, qho me ntsis me ntsis. Ces nyob rau thaum ntawd thab ham thiaj li tuaj tua lawv lub zos lauj, ces lawv thiaj li khiav mus rau hav zoov lawm. Lawv thiaj li khiav mus rau hav zoov ces thaum no mus nyob nyob tom hav zoov ces txawm plam Nkauj Sua niam pog thiab txiv yawg lawv lawm. Ces thaum no tshuav Yaj Kim ib tug tij laug thiab ib tug niam tij, thiab kuj tshuav ib tug niam tij kwv tij. Tus niam tij ntawd nws kuj muaj li peb tug tub, nws kuj muaj ib txwg tub nyab. Ces lub sij hawm ntawd yog hais tias leej twg muaj me nyuam me ces cov yeej tsis yuav li na, vim hais tias muaj me nyuam me ces me nyuam quaj quaj ces lawv hais tias nrog tsam ib pliag ces yuav thim lawv tuag. Vim hais tias me nyuam quaj quaj, me nyuam coob coob ces mus qhov twg los yeej ntshoo ntshoo, ces yuav txuag tsis tau tej hneev taw thiab yuav txuag tsis tau lub suab qws lub suab quaj. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd Nkauj Sua nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ho Nkauj Sua tus niam tij uas tsis muaj txiv ntawd nws muaj ob tug tub, nws muaj peb tug tub, ib tug tub kuj muaj peb tug me nyuam lawm thiab. Ces thaum no lawv cov uas lawv tsis muaj me nyuam me thiab lawv me nyuam tsis coob ces lawv cem cem ces lawv tsis yuav, lawv hais tias txhob nyob ze ze, rau qhov hais tias yog yus me nyuam coob coob es yus nyob ze ze lawv ces ib me ntsis nyab laj tuaj ces nyab laj yuav pom ces nyab laj yuav hnov ces nyab laj yuav tau qab tau. Ces nyob rau thaum ntawd Nkauj Sua lawv thiaj li tsis caum cov kwv cov tij feem coob ces lawv thiaj li ncaim lawv mus nyob lawv peb yim ua ke. Vim tias lawv peb yim muaj me nyuam ib yam ces lawv thiaj li sib phim ces lawv thiaj li mus nyob ua ke. Ces nyob nyob ib zaug ces Yaj Kim thiab Yaj Kim tus tij laug thiab lawv txawm mus yos khawb qos. Lawv mus mus ces lawv txawm mus tsuj tau Lab Npawj ces Lab Npawj txawm tawg raug Yaj Kim tus tij laug tuag lawm thiab lauj. Thaum no tshuav Yaj Kim ib leeg thiab tshuav tus niam tij lawv plaub niam tub thiab los mus rau tus niam tij kem ntawd peb tug tub thiab cov me nyuam, cov poj niam me nyuam. Ces lawv lam nyob nyob, lawv lam nyob nyob li ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd tsov rog twb tus lawm tab sis mas lawv ib txhia ces lawv yeej tawm tag los mus rau Thaib teb. Tab sis nyob li ntawm Yaj Kim thiab Nkauj Sua lawv ces lawv txawm hais tias kav liam lawv tsis mus Thaib teb es lawv nyob li ntawd, lawv lam nyob ua cob fab li ntawd. Es hnub twg yog hais tias lub teb chaws tiaj tus lawm tiag tiag ces lawv rov qab los tawm los nyob rau hauv zos es los ua pej xeem Nplog xwb, es lawv yuav tsis mus rau Thaib teb. Ces lawv thiaj pheej nkaum nyob rau hav zoov lauj. Lub caij lub nyoog ntawd ob peb hlis ces thab ham Nyab Laj kuj rov qab tuaj, thab ham Nplog kuj rov qab tuaj ib lwm thiab. Ces lawv nyob rau hav zoov hav tsuag mas lawv yeej ua vaj ua tsev, ua tsev pheeb suab, ua dog dig lam nyob ob peb hnub. Nyob nyob qhov no do lawm ces ho khiav mus nyob qhov tod, nyob nyob qhov tod do ces ho khiav mus nyob qhov pem. Tab sis los mus rau lub xyoo ntawd ces zoo nkaus li thab ham kuj tuaj tsis tshua heev lawm thiab. Ces Nkauj Sua lawv pab me kwv tij ntawd lawv kuj mus ua tau peb lub tsev nyob rau ib koog. Ces lawv txawm mus nyob nyob ntawd tau ob peb hlis lawv twb mus ua tau ib cim nplej siav coj los noj lawm thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd lawv nyob rau hav zoov hav tsuag mas txawm hais tias mus ua teb los thaum ntaus tau nplej nqa tau nplej los ces yuav tsum mus ua txhab rau puag pem tej kaum dej kaum hav, es txhob coj los ua ze ze yus tej chaw nyob tej vaj tej tse. Yog hais tias muaj dab tsi, muaj tsov muaj rog, muaj nyab laj tuaj ces koj khiav mus rau lwm qhov los koj thiaj li rov qab los ev tau yus tej mov mus noj, vim hais tias yog koj muab coj los ua ze ze rau ntawm koj tej vaj tej tsev ces yog lawv tuaj pom ces lawv muab koj tej qoob tej loo hlawv tag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv twb ua tau ib cim nplej siav, lawv twb muab coj mus zais rau puag pem kwj ha, ua txhab zoo zoo rau rau puag pem kwj ha lawm. Ces los mus rau xyoo tom qab tav lub caij uas ua ua teb tshuaj toj siab, ces Yaj Kim txawm hais tias, Ab, tsis muaj dab tsi ua thiab, ces nyob li no los peb twb tsis muaj dab tsi, tshuaj toj siab los peb li twb tsis muaj lawm. Peb nyob hav zoov hav tsuag xwb, peb tsis muaj tshuaj noj ces dab tsi muaj mob plab diav hau los peb yuav yog siv tshuaj toj siab xwb, ces cia kuv mus hais hlob lawv, yog hais tias lawv kam thiab no peb mus nrhiav ib qho teb es peb mus ua ib qho tshuaj toj siab es thiaj li tau siv. Ces Nkauj Sua kuj hais tias, Ab, yog koj hais li koj los mus los kuj mus los mas, hais hlob lawv seb lawv puas mus, yog hais tias mus no los peb kuj sawv daws mus ua ho tau coj los siv. Ces Nkauj Sua thiaj li mus yaum Nkauj Sua tus tij laug cov tub ntawd. Thaum ntawd mas Nkauj Sua tij laug twb tuag lawm, ces tshuav Nkauj Sua niam tij thiab Nkauj Sua niam tij cov me nyuam thiab tus niam tij uas kwv tij ntawd, lawv peb tug tub lawm xwb. Ces Nkauj Sua thiab Yaj Kim nkawd thiaj li mus hais lawv, ces lawv thiaj tias mus los mus, tsis muaj dab tsi ua ces mus los mus no ces lawv thiaj li mus ua teb toj siab. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv mus ua teb toj siab ntawd lawv kuj mus ua ib nyuag qhov deb tsawv thiab, tab sis mus ua teb tag ces rov qab los rau nram lawv cov tsev. Ces lub caij uas zoo zoo mus dob ces lawv mam rov qab mus dob, mus dob ob peb hnub ces lawv mam ho rov los. Tab sis nyob rau thaum ntawd lawv lam mus ua teb los yeej ntshai ntshai tas zaj tas zog li thiab. Mus ua teb ces yeej tsis tau luag ua lub tsev nyob rau hauv teb li, ua lub tsev rau puag tom tej ntug teb tej qhov nraim nraim es yuav mus ua ib hnub teb los yuav tau los soj soj nyas nyas tej ntug teb tsis muaj dab tsi mas thiaj li tau luag mus ua teb xwb. Ces lawv twb muab cim teb ntawd ua ua txog caij uas yuav mus hlais tshuaj toj siab lawm, paj tawm tawm tag zog lawm ces no Yaj Kiv txawm hais tias, Ab tub, nej tsis tau mus los ua cas no, yog nej tsis tau mus no ces ntshe nej yuav tau lawv qab tso es niam ntxawm wb yuav mus ua ntej vim hais tias wb cov mas wb xub ua dua nej ces tsam ib pliag wb cov tawm ua ntej lawm, wb cov tawg paj ua ntej lawm ces ntshe yog tias nej tseem qhab hauj lwm nej tsis tau mus no ces cia wb mus ua ntej, hnub puav plaub tsib hnub nej mam li lawv qab tuaj. Ces Yaj Kim txawm hais li ntawd ces lawv txawm hais tias, Ab, ua li los mas yog hais tias neb tsis maj ces kuj tos peb mam mus ua ke, ho yog hais tias neb ho hais tias neb maj no ces kawg neb mus ua ntej no plaub tsib hnub ces peb mam li lawv qab tuaj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiab Yaj Kim nkawd thiaj li pais ua ntej mus rau puag pem teb lawm. Ces thaum ntawd nkawd mus ua teb tau peb hnub nkawd mus txog ces nkawd cov tshuaj toj siab twb tawg tawg paj lawm, zoo zoo hlais lawm ces nkawd rau siab mus hlais tau peb hnub. Tab sis tsis paub hais tias ntshe thab ham Nyab Laj twb tuaj nyas nkawd, twb tuaj pom nkawd lawm. Ces lawv yeej tuaj mus zov nkawd ces hnub thib plaub yuav tsaus ntuj ces nkawd txawm los tsev, nkawd hlais hlais yeeb tag ces nkawd txawm los tsev. Thiab nyob rau lub xyoo ntawd nkawd kuj yug tau ib tug me nyuam ab ntxhais. Lub sij hawm ntawd tab tom muaj 3 lub hlis. Ces nkawd txawm los txog tsev ces ua cas nkawd txawm los nyob sab sab ces txawm los nyob nyob ntawm tsev ces ua cas txawm hnov phom nrov los hnov phom nrov ib zaj tim pug sab tid tuaj rau ntawm nkawd ces nplaim cig liab vog ntawm nkawd ces Yaj Kim txawm hais kiag tias, Ub, koj niam lauj, khiav lauj. Zaum no ntshe thab ham Nyab Laj tuaj tua wb lawm, khiav no ces thooj txhij tam sim no xwb ces suab phom ces nrov nqaj to xwb ces ua rau Yaj Kim huas tsis yeej me nyuam ces Yaj Kim cia li tib plhaw rau sab tod lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Sua ces Nkauj Sua nqa hlo Nkauj Sua tus me nyuam mos liab ces ev hlo Nkauj Sua tus me nyuam nrab, xav zoj hais tias yus yuav khiav yus xwb es yus dim yus xwb es tshuav yus tej me nyuam. Es yog yus khiav yus dim los tshuav yus tej me nyuam ces yus dim los yeej tsis zoo dab tsi. Ces Nkauj Sua tig loo rov qab los mus, ces Nkauj Sua tus me nyuam ntxhais hlob quaj tuag tsia hais tias, Niam, tau kuv thiab. Ces thaum no Nkauj Sua tig loo rov qab los mus tuav kiag Nkauj Sua tus me nyuam ntxhais hlob tes, cug kiag nraub qaum ev kiag tus me nyuam ntxhais hlob ua ke rau nraum nraub qaum, muab peb tug me nyuam ua ib nra. Ces thaum no thab ham tua phom heev tuaj ces thab ham tua raug kiag Nkauj Sua sab ko taw lawm lauj. Raug kiag Nkauj Sua sab ko taw ntawm uas Nkauj Sua lub pob qij txha os ntawm pob taws lawm lauj. Thaum no mob Nkauj Sua heev thiab los los ntshav tag zog, ces Nkauj Sua yuav khiav mus qhov twg los tsis paub khiav lauj, ua tawv tw tawv tw lawm xwb. Ces tsam no ntawm uas Nkauj Sua lawv lub qab tsev ntawd mas lub pob zeb loj loj ntawd mas nws yog ua lub niag pob zeb ces ua lub niag qab zeb hauv tob tob siab thaj tsam li ib ru tsev no rau hauv thiab. Thiab nyob rau hauv qab zeb hauv ces muaj pob zeb pob ca du dam xwb ces ua rau lawv tsis faj hais tias ntshe muaj neeg nyob hauv thiab. Ces Nkauj Sua thiaj li ev kiag Nkauj Sua pab me nyuam ces Nkauj Sua lawv thiaj li tib plhaw ntawm lub qab zeb ntawd rau hauv. Xav zoj hais tias dhia kiag no lawm hauv txawm hais tias peb cov niam tub tuag tag lawm los puam chawj tsuas peb tsis yog raug riam raug phom tuag es txawm hais tias peb dhia li no los peb yeej yog raug riam raug phom tuag ces cia peb xum dhia li no peb tuag los ho tsis yog raug riam raug phom tuag. Ces Nkauj Sua lawv pab niam tub thiaj li dhia ntawm rau hauv lub qab zeb hauv. Tab sis ho muaj txoj hmoo thiab, nkawd dhia mus txog hauv ces lawv cov niam tub kuj tsis tuag thiab. Muaj ob lub pob zeb tiam sis mas cuag li ntuj pab thiab lawv cov niam tub mus poob nthav rau hauv lub kis zeb lawm xwb, kuj tsis raug lawv cov niam tub. Ces lawv cov niam tub thiaj nyob twj ywm rau hauv. Cov me nyuam thaum ntawd mloog mloog niam thiab mloog txiv hais kawg, niam thiab txiv hais tias kom nyob twj tsis txhob quaj ntshai ntshai no ces yeej nyob twj ywm xwb. Ces Nkauj Sua lawv cov niam tub thiaj li nkaum hauv ces phom mas nrov nqaj to luaj zaj luaj zus ib tog tuaj xwb, ho suab qw ces hij hij huaj huaj qhov txhia qhov chaw xwb. Nkauj Sua lawv pab niam tub ntshai ntshai tag zog, lawv pliab zoo zoo rau hauv qab zeb. Ces thaum no Nkauj Sua sab ko taw los los ntshav lauj, tsis muaj dab tsi qhwv ces Nkauj Sua thiaj li muab Nkauj Sua lub tsho hlais kiag ib qho coj los qhwv Nkauj Sua sab ko taw. Ces Nkauj Sua thiaj li de nroj, lam tau lam de tej nyuag nroj ntawm tej coj los mus qhwv Nkauj Sua sab ko taw kom tu ntshav, muab sib sib zog zawm rau kom tu ntshav. Nyob rau hmo ntawd Nkauj Sua lawv thiaj li nyob rau ntawm lub qab zeb ntawd ib hmos. Ces thab ham tuaj qw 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 thiab thab ham los muab lawv tej lub tsev hlawv tag, lawv tej lauj kaub tais diav, tej me khaub ncaws hnav pam vov chaw pua, thab ham muab hlawv kub hnyiab tag pov tseg lawm. Ces thab ham nrhiav nrhiav tsis tau lawv ces thab ham thiaj li pais lawm. Ces nyob rau thaum ntawd ib hmo tag kis Nkauj Sua lawv kuj ntshai ntshai, lawv kuj tsis tawm li. Ces Nkauj Sua lawv thiaj li nyob nyob hauv ntawd tau ib hmo ntxiv. Ces tau hnub tom qab ces ob ntshe yuav tau tawm mus nrhiav chaw nyob thiab yuav tau tawm mus, tsam peb nyob li no xwb es peb txiv los nrhiav tsis tau peb. Ces Nkauj Sua lawv cov niam tub thiaj li sib phaj sib phaj mus hla ib tug nyuag me nyuam dej ntawd rau sab pem tim roob, muaj ib lub roob zoo loj loj nyob sab tid. Ces Nkauj Sua lawv cov niam tub thiaj li mus nyob pem tim lub roob zoo tid. Tab sis hais txog ntawm Yaj Kim, Nkauj Sua xav hais tias ntshe Yaj Kim khiav dhau lawm, es ntshe Yaj Kim siab phem, Yaj Kim tsis los nrhiav Nkauj Sua lawv pab niam tub xwb. Tab sis qhov tseem ceeb Yaj Kim twb tuag lawm vim hais tias Yaj Kim khiav ces Yaj Kim khiav taug dej nqis hav, vim hais tias ob sab roob ntawd nws ntxhab ntxhab tag zog li ces tsis muaj chaw khiav. Ces thab ham Nyab Laj yeej paub zoo hais tias lawv yeej tuaj kuaj tag ces lawv yeej paub hais tias ob sab ces yuav tsum tsis khiav, yog chaw khiav ces yuav tsum khiav taug dej nqis hav xwb. Ces thab ham Nyab Laj twb zov kev pem nram hav dej lawm. Thaum no Yaj Kim tsis paub ces Yaj Kim txawm khiav taug dej nqis hav mus, mus mus txog puag nram ub ces lawv pom Yaj Kim los, ces lawv tib phom Yaj Kim tuag ntsaub ntxis rau hauv ib lub qab zeb lub pas dej. Ces lawv txawm los muab Yaj Kim loos rho phom loos thiab rho qws ntaus ntaus Yaj Kim taub hau tawg tag. Ces los muab phom loos Yaj Kim tej nraub qaum tej mas qhov phom qhov mos txwv nplhaus nplhis xwb. Ces thaum no Nkauj Sua lawv cov niam tub mus nyob tau puag tim roob tau tsib hnub ntxiv. Lawv tshaib tshaib plab, cov me nyuam ces tshaib tshaib plab txhuav txoj sia ua ntuj ntoo lawm xwb. Ho Nkauj Sua ces yog ib leej niam ces Nkauj Sua lam mob mob ko taw los Nkauj Sua lam nkag nkag los mus ce dej rau lawv haus thiab rov qab los mus xyuas tim lub khaub tsev es tshuav tej me khaub ncaws daim twg tsis kub hnyiab ces rov qab khaws los mus rau cov me nyuam hnav. Ces thaum no Nkauj Sua lawv tshaib tshaib plab lawm lauj, yuav tuag lawm xwb ces tsam no ces twb yog tau yim hnub cuaj hnub ces Nkauj Sua cov kwv tij, Nkauj Sua niam tij thiab cov tub mam li lawv qab tuaj. Ua cas thaum no lawv lawv qab tuaj nyob puag tim roob ua cas tuaj txog saum roob ntawd mas Nkauj Sua lawv thaj teb nws nyob rau hauv vos hav ces lub roob uas txoj ncauj ke ntawd ces txawm ua ib lub roob ces mam li nqis los mus rau hauv Nkauj Sua lawv thaj teb yeeb. Ces thaum no Nkauj Sua cov tub lawv thaj teb yeeb mas nws ho nyob dhau, Nkauj Sua nkawd thaj rau pem ub toj zog thiab. Ces thaum no mam li tuaj mus saib saib ua cas Nkauj Sua thiab Yaj Kim nkawd lub tsev kub hnyiab tag ho tsis pom lawv li lawm ne. Thaum no nyob rau hav zoov hav tsuag ces yog muaj teeb meem li no ces yeej paub zoo hais tias tej zaum yeej tsum yog muaj xwm txheej lawm xwb. Ces Nkauj Sua tij laug lawv cov tub thiaj li hais tias, Ob, nej cov poj niam me nyuam nej yuav tsum tau nkaum nyob rau saum lub roob no es cia peb cov txiv neej peb mam li mus kuaj xyuas seb puas yog muaj neeg phem tuaj muab niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv tua tag lawm. Thaum no cov tub ntawd thiaj li nqis los mus rau nram Nkauj Sua lawv nkawd thaj teb yeeb. Ces mus txog nram nkawd thaj teb yeeb los mus xyuas, ob, vaj tse kub hnyiab tag li lawm lauj. Tab sis kuj tsis pom Nkauj Sua lawv tuag qhov twg thiab. Tej zaum Nkauj Sua lawv khiav dim tag lawm, cov tub kuj xav li no. Ces ob, yog li ntawd tam sim no yog zoo li no lawm ces ntshe peb tsis tau luag mus hlais peb cov lawm lauj, ntshe peb nyob ntawm no ib hmos seb tag kis ua li cas tso. Thaum no cov tub lawv thiab cov niam tij lawv thiaj li nyob rau saum lub roob saud, nyob nyob ib chim ib tag hmo, ua cas hnov me nyuam quaj quaj pem sab tid tuaj. Ces lawv txawm xav tias, Ob, me nyuam quaj quaj sab tid tuaj, tej zaum ntshe Yaj Kim thiab Nkauj Sua lawv mus nkaum sab tid lawm. Cia tag kis kaj ntug es mam li mus xyuas seb puas pom lawv, seb lawv nyob li cas. Ces tag kis kaj ntug ces cov tub thiaj li mus xyuas, thiaj li mus txog pem tim lub roob tim Nkauj Sua lawv nyob sab roob pem tid. Ua cas pom Nkauj Sua lawv pab niam tub nyob puag tid xwb. Tib pab niam tub tshaib tshaib plab, cov me nyuam ces ua ntuj ntoom tshuav txoj sia tsis tu, ho tus leej niam los tshaib tshaib plab yuav tuag. Tsuas yog hais tias lam nkag los mus nqa dej rau me nyuam haus, thiab tseem raug tus leej niam sab ko taw mob mob tas zog thiab. Ob, thaum no raug Nkauj Sua sab sab lawm thiab, ces Nkauj Sua thiaj piav txhua tsav txhua yam rau cov tub tag, ces thiaj hais tias, Ub, yog li ntawd tej zaum, Nkauj Sua hais tias tej zaum ntshe nyaj Yaj Kim khiav dim lawm. Tab sis cov tub hais tias, Ub, tsis yog, tej zaum yog hais tias nws khiav dim mus twb tau plaub tsib hnub no, nws yeej yuav tsum rov qab los nrhiav nej cov niam tub, nws yeej yuav tsum txhawj txog nej cov niam tub, nws yeej yuav tsum los nrhiav nej cov niam tub xwb. Tam sim no twb tsis pom nws los nrhiav nej cov niam tub tau plaub tsib hnub no lawm. Xyov nws phem los nws zoo, xyov nws puas muaj txoj sia nyob lawm thiab. Thaum no cov tub thiaj li rov qab los tos cov niam tij thiab poj niam me nyuam lawm, ces lawv thiaj li mus pem tim lub roob uas tim Nkauj Sua lawv nyob. Thaum no lawv mus txog puag tid ces lawv mam li mus ua mov rau Nkauj Sua lawv noj, mam li mus ua kua dis cawm cov me nyuam. Ces cov me nyuam mam rov qab ciaj tuaj, Nkauj Sua mam rov qab ciaj tuaj. Thaum no mam rov qab muaj lub zog, ces cov niam tij mam li mus de tshuaj, mus nrhiav tshuaj xawb tshuaj rau ub rau no coj los pab qhwv Nkauj Sua sab ko taw. Nyob rau thaum lub sij hawm ntawd, lawv mus tau li ob hnub rau tim roob, ces cov tub thiaj hais tias, Ub, yog li no ces cia nej nyob rau ntawm no es peb mus, peb cov txiv neej ces peb mus yos seb puas pom Yaj Kim nyob rau qhov twg. Tsam ib pliag yog thab ham Nyab Laj muab Yaj Kim tua tuag lawm, es Yaj Kim thiaj tsis los nrhiav nej cov niam tub lawm. Ces thaum no lawv thiaj li mus, lawv thiaj li mus nrhiav nrhiav Yaj Kim lauj, lawv thiaj li mus nrhiav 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 tau ob hnub ces thiaj li mus nrhiav pom Yaj Kim nyob puag nram hav dej. Thaum no Yaj Kim twb tib tug tsam tsam lawm, ces mam li mus xyuas ces ua cas lawv twb muab Yaj Kim tua tuag ntsaub ntxis rau hauv lub pas dej. Es lawv txawm los muab phom loo Yaj Kim tej nraub qaum tej mas qhov mos txwv nplhau nplhis thiab txawm los muab Yaj Kim ntaus taub hau tawg tag li. Thaum no cov tub thiaj li txom nyem dhau lawm ces tsis pom qab ua li cas. thiaj li muab tu hmab, ces thiaj li muab pas khi, ces thiaj li muab hmab tu coj los mus kauv, muab ntaub yas coj los mus kauv, ces thiaj muab Yaj Kim kwv los mus. Thaum no lawv muaj plaub leeg xwb, ces lawv thiaj li muab Yaj Kim kwv los mus, kwv los mus rau puag saum lub roob uas Nkauj Sua thiab Nkauj Sua niam tij lawv nyob puag saum no. Ces lawv thiaj li mam los muab khawb qhov, ces mam li los muab Yaj Kim faus rau saum lub roob qhua puag saum no. Thaum no Nkauj Sua pom dheev hais tias Yaj Kim tuag lawm tiag tiag, Yaj Kim thiaj li tsis los nrhiav Nkauj Sua lawv cov niam tub, ua rau Nkauj Sua lub kua muag poob nthav, quaj los quaj tsis tau. Ces thaum no Nkauj Sua ntshai heev thiab Nkauj Sua tu siab heev, Nkauj Sua thiaj li mus quaj quaj rau Yaj Kim ib pluag tag. Ces cov tub thiaj mam li mus txiav xyoob coj los tsuav ua nruab es lam muab coj mus npog av kom av txhob npog Yaj Kim ob lub qhov muag xwb. Muab hais los tu siab tshaj plaws li. Lub neej nyob rau hav zoov hav tsuag, lub neej ua caub fab txom nyem tshaj plaws. Ces thaum no thiaj li muab Yaj Kim coj los mus faus rau ntawm lub roob no. Ces Nkauj Sua thiaj li ua ib siab nrog niam tij thiab niam tij cov tub lawv mus. Lawv thiaj li muab Nkauj Sua lawv pab niam tub puv puv mus. Lawv pab niam tub ces yeej mus tsis taus kev li. Nkauj Sua los mob mob Nkauj Sua sab ko taw, Nkauj Sua yeej mus tsis taus kev. Ho Nkauj Sua cov me nyuam los tseem me me. Ces yeej yog Nkauj Sua niam tij cov tub ntawd es Nkauj Sua lawv pab niam tub tag nrho xwb. Thaum no es lawv thiaj li mam li mus nrhiav ib qhov chaw, ces khiav qhov chaw no mus nyob qhov chaw tod ob peb hnub, qhov no mas ho mus nyob qhov tod ob peb hnub. Tab sis Nkauj Sua sab ko taw yeej tsis zoo li, niam tij lawv lob tshuaj qhwv npaum li cas los Nkauj Sua sab ko taw ces tsw lwj ntxiag xwb. Thaum no Nkauj Sua sab ko taw mob dhau lawm lauj, ces niam tij lawv cov tub thiab niam tij lawv thiaj li hais tias, mob mob sab ko taw ces cia peb mus nrhiav ib qhov chaw es peb nyob kom ntev me ntsis, thiab peb ho rov qab mus xyuas peb cov tshuaj toj siab seb zoo li cas. Tau ob peb hnub no lawm ntxim hais tias yam nyab laj rov qab los nyab laj rov qab lawm ces nyaj peb yuav rov qab mus muab peb cov tshuaj toj siab ntawd hlais kom tau ib qho me ntsis me ntsis es peb thiaj li tau ua tshuaj. Ces thaum no lawv thiaj li mam rov qab mus nrhiav tau ib qhov chaw, ces Nkauj Sua lawv pab niam tub thiab cov niam tij lawv cov poj niam me nyuam lawv thiaj li nyob. Ces cov tub lawv thiaj li mus muab lawv cov tshuaj toj siab ntawd kheev hlais. Hlais hlais thaum ntawd tshuaj toj siab ntawd twb pib tuag zuj zus lawm. Ces lawv mam li tsiv qhov chaw ntawd rov qab los mus rau puag nram lawv lub tsev. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd twb tau ib hlis tom qab los Nkauj Sua sab ko taw yeej tsis zoo li thiab. Thov txim ntau cov niam cov txiv, kuv muab zaj me dab neeg uas Nkauj Sua lub neej ntsuag tham ntu ib los xaus li no. Es Nkauj Sua lub me neej ntsuag tseem tshuav ntev ntev tas zog li, tseem tshuav qhov tu tu siab tas zog. Tseem tshuav qhov uas Nkauj Sua sab ko taw mob mob tsis zoo, es nyab laj tuaj muab lawv caum, ces Nkauj Sua tsis muaj neeg ev Nkauj Sua tus me nyuam. Nkauj Sua tau muab Nkauj Sua tus me nyuam mos liab tso pov tseg. Yav no lawm tod tseem tshuav yav lom zem thiab yam uas tu tu siab kawg nkaus. Yog li kuv thov nej tsoom niam tsoom txiv nej nrog kuv koom Nkauj Sua txoj kev ntsuag lub me neej tu siab ntu ob tom ntej no txuas mus ntxiv thiab. Es ntu ib kuv muab tham xaus los li no.